býsna laus þessi skalli og aldrei svona hætt á ferðum fastmanni. Þá kemur hér sendingin og þeir eru sloknir inn fyrir Víkingar, það Tomislav Bosniak sem komin hér og sending og mark! Já, þar kom það og það var engin annar en Guðmundur Steinsson sem skoraði markið. Guðmundur Steinsson með 13. mark sitt í fyrstu deild en liggur óvígur eftir. Víkingar fagna gríðarlega. Guðmundur Steinsson virðist hafa slasað sig eitthvað þarna við þessar aðfarir, hann fórnaði sér fyrir liðsitt og skoraði mark en ég sá ekki hvað gerðist, Guðmundur gæti hafa fengið höfuðhögg og eins og við myndumst á áðan þá Kimbeins brotnaði hann fyrr í sumar og kannski hefur hann fengið þarna högg akkurat það sem að gömlu meiðslin voru en Víkingar skora hér og eru komnir yfir eftir góðan undirbúning Bosniaks. Hér kemur Bosniak með sendinguna og hún mjög hnitmið og þarna kemur Guðmundur. Við skulum sjá hér aftur. Hér kemur sendingin og það sem gerist að Guðmundur skorar. Hér kemur Birkir út og lendir við sóla í Guðmundar. Stefna þarna sem á Víkingum auðvitað. Sjáum þetta aftur, hér kemur sendingin, Guðmundur skorar en síðan kemur Birkir og lendir óheppilega á Guðmundi og þar meiðist hann hygg ég hér.